Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու երկրորդ գիրք, 27-րդ գլուխ։ Յուդայի Յովաթամ թագաւորը։ Յովաթամ 25 տարեկան էր, երբ թագաւոր եղաւ, ու Երուսաղէմի մէջ 16 տարի թագաւորեց։ Իր մայրը Սադովկի աղջիկն էր, Յերուսա անունով։ Ան ըրաւ ինչ որ Տիրոջ առջեւ ուղիղ է, իր հօր Ոզիայի բոլոր ըրածներուն պէս։ Բայց Տիրոջ տաճարը չմտաւ, իսկ ժողովուրդը տակաւին ապականած էր։ Ինք կառուցանեց Տիրոջ տան բարձրագոյն դուռը, Ոբաղի պարիսպին վրայ ալ շատ բաներ կառուցանեց։ Յուդայի լեռնակողմը քաղաքներ կառուցանեց, նաեւ բերդեր եւ աշտարակներ կառուցանեց անտառներու մէջ։ Ամմոնի որդիներուն թագաւորին դէմ պատերազմեցաւ եւ անոնց յաղթեց։ Նոյն տարին Ամմոնի որդիները 100 տաղանդ արծաթ, 10,000 քօր ցորեն ու 10,000 քօր գարի տուին անոր։ Ամմոնի որդիները նոյնչափ բերին երկրորդ եւ երրորդ տարին։ Յովաթամ ուժովցաւ, որովհետեւ իր ճամբաները հաստատեց Տիրոջ, իր Աստուծոյն առջեւ։ Յովաթամի մնացեալ արարքները, անոր բոլոր պատերազմներն ու ընթացքը, ահա Իսրայէլի եւ Յուդայի թագաւորներու գիրքի մէջ գրուած են։ Ան 25 տարեկան էր, երբ թագաւոր եղաւ, ու Երուսաղէմի մէջ 16 տարի թագաւորեց։ Յովաթամ իր հայրերուն հետ քնացաւ եւ զայն Դաւիթի քաղաքին մէջ թաղեցին։ Անոր տեղ իր որդին Աքազ թագաւոր եղաւ։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։